O'r Sera. Wel, rwan ta, un o gystadlaethau mwyaf poblogaidd Eisteddfod yr Urdd bob blwyddyn ydy'r gân Actol. Ac un ysgol sydd wedi bod yn hynod o lwyddiannus yn y blynyddoedd diwethaf yma ydy Ysgol Twmor Nant, Dimbych. Ac yn ddiweddar, mi nathon nhw ymddangos ar lwyfan Neuadd Albert yn Llundain. Heno, maen nhw ar lwyfan Talentiau i roi dihongliad nhw o'r Pibydd Brith. Anfantais ydyw bod yn glwf wrth geisio chwarae yn y stryd. Ni chafi ymuno yn yr hwyl a sbri, rwy'n unig iawn yn myd. Ni alla ddilyn camau'r ddawns, ni fedra ddringo brig a'r cwyd. Does gan neb yr amser ar ôl pob i mynd i oed. Ni yw lledog bach yr hyd yn y gwenu fflau yn byd. Wyt yn fwyd yn meich a blawd ar peichad cyfan yn ei bryd. Casau'r ffili bwyd o weri, lledog di ar lawr y gegin. Rwy'n ei cardwys brosau bach gyda thamau bach o wedyn. Llyfrau desi llwgod tris, gan o mi y llwgod ffrinig. Sapiw pob dim o fel perau gyda danedd mae milenig. Torw lesir i llwgod sachau, neidio lan i ben y byrddau. Nid oes neb y sachau sy'n a llwgod gyrraedd ei crafangau. Ryfedd bod newyn yn llanfair y glyn, a phawb ar fi llwgu yn llanfair y glyn. O ie, mae fair a'ch yn horwyr pentref llanfair y glyn. Ni yn bobl bwysig, cynghorwyr a mair o'r dref. Mae'n gwisgo ni yn wych a drud, y gorau is y nef. Rydyn ni yn gwybo'r popeth, gellwch yn tro credu hyn. Felly gwrandwch arnom ni a'i bawb, sy'n byw yn llanfair y glyn, o'r unig bwysig. Y bwysig bobl bach, o maen nhw'n bwysig. Y bwysig bobl bach. Llefod tew a chollai pymdig, llefod maen nhw'n bwychen gwyn. At ysgrechen ar ysgredoedd haddo ni'n yn cael ei brathu. A ryfedd bod wylo yn llanfair y glyn, a phawb yn gweddïo yn llanfair y glyn. O'r drefn bydd allwn ni ymwneud, o'r neb bydd allwn ni ymwneud, a nhw'n dyfolu bydd allwn ni neb i wneud. Mae llygod yn difau tref. Well i chi feddwl am rhywbeth ar unwaith yn bwysig na sy'n chi ar cyflogaeth. Well i chi feddwl am rhywbeth ar unwaith, mae llygod yn difau tref. Aelodau y meistriollodd cyngor sydd a charddedd choca ffair. Yn y dwyrain clywais newydd am y pla o lygod sy'n blino pawb yn dau. Cafwared ar y llygod o'ch dref brys i chwi bob llygoden ar fy ngair. Ha mawr fydd eich clod gan ddalwyr blin, fy arddedd choca ffair. Hwrê! Diolch yn fawr, syr! Diolch yn fawr! Diolch yn fawr!
A'r un sydd ar gwaith o ddysgu a disgyblu yr holl gantorion a'r actorion a'r llygod fawr o popeth yw un o athrawesau tymor Nant, Prydwen Owens. Croeso mawr ato ni. I ddechrau, lle mae rhywun yn dechrau ar waith mawr fel hyn? Mi byddai'n chwilio o amgylch y testyn am bob math o syniadau a chwilio am alawon ac yna dewis y syniadau gorau a gweithio rhyw fath o gynllun allan o hynny. Ac o hynny mae'r actorion yn dod yn amlwg I chi ydyn nhw? Ydyn, maen nhw weddol, ydyn maen nhw. A be am y gwisgoedd wedyn? Mae hynna'n rhan bwysig iawn yn dydyn o'r gan Actol? Ydyn, maen nhw'n hanfodol. Ond heb gymorth y rhieni, wel fydde'n amhosib mae'r rhieni yn wych am wneud y gwisgoedd. Dwch ni gael gweld gwisg y seren y sioe, Mair Alaw Hughes. Tydi mewn ato ni. Yn wisg arbennig o swel yn dydi. Reit, mae'n siŵr bod chi'n cael lot o hwyl wrth i ymarfer cyneuon Actol yna? Dyna dy hoff gystadleuaeth di, mae'n siŵr yn sefyd yr urdd. Ie. Be wyt ti'n licio fwy anglyn ar gan Actol? Naffi gweithio I wneud o ac just actio yn efo. Wyt ti siŵr bod yn actores ar ôl gadael ysgol o falle? Na. Na? Yna fo, dysgu, ie? Dysgu bobl eraill I wneud cyneuon Actol. Wel, diolch yn fawr iawn I chi am ymuno hefo ni Prydwen Owens a Mair Alaw Hughes.